Ruáingga koumoré hotórolla jenosaid ókkol de asé Arkanor zobinor mazé goijjé, onorá kissú báfo né? Hotórolla jenosaid goijjé ekká fúni só tóile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te añára Ruáingga femilir báiyain ókkol, duniyar mazé añára zettún mazé musolman óiyi, ar fúañti fúañti insán zettún óiyi, aró fúañti fúañti duniyar mazé zettún mazé báca boni giyé goi. Añára kiyólla kom, añára ki komzuri, añára báca boni hoóde jiníccán añárattú bicí báfon sa. Zendilla ze honó uggwá maincé honó ekkán ham ore goijjé, ham yián zodi se borabor no ói de óile añára amottú wafes gorí gorá foré. Kiyólla honnántu hóraf óiye de, yián wafes gorí gorí gorá foré. Kiyólla insán zat dua, añára ze honó ekkán ham goijjé, yián añára gorí gorá foré. Te yá yó añárar koum, añárar Ruáinggar koumottú zedún e foijjonto ham gorí aiyír, zedún solasol gorí aiyír, zedún zobin iyanor mazé táki aiccí, zetókkal táki aiccí, zetókkal táki aiyír. Te añáráre edúkkun zulum iín hom edde yó nái, zetóttor barer hoódde jiníccán. Ek dhákattú Allah naraz, foóila lombórot, dui dhákattú, dui lombóror mazé zaiyóre añárar koumoré jenosaid gorédde hodún koum ziíne gorí farer, íin de asé añárar zoriya gorí faredde yián ekkán sabut. Kiyá hoilé, tará boóut bosór óite loiyóre añáráre jenosaid gorí aiyér, aijja no, boóut bosór óite loiyóre. Ítará añárar koumor rokót mazé ki asé de, ki beram asé de, mukú mukú sáf gorí zani baade hondilla gorí goillé faribó de, éilla torikar uore gorí aiyér de. Mane ze, beca beci manúic ókkol mari felaiyé, ebbar marer, ebbar duniyadari hoilé mottor, duniyadari toba suille mottor, ekkána gorí amottú hánda goré, abbar mare. Toó añára buzí no farir, abbar mare. Baade asé, foóraiyóre mari, accíl yián duk fúra goré. Eén goitté goitté, eén goitté goitté fúraiyóre ehón hozon asé? Foóila accíl ho lak, ho kuthi, ehón hozon asé hoódde duniyar mazé foóñiccé. Kiyá? Añáráre jenosaid keén cúndor gorí gorí gorér. Foóila lombóror mazé añáráre jenosaid goijjé de mara dóra gorí. Dusára lombóror mazé añáráre sibiyóre nela gola no faran gorí jenosaid gorí ítara. Sibiyóre hár óite fare eriya. Te lastottú zettún mazé 2017, 2012 mazé zettún mazé añáráre duniyai deké fán gorí zettún mazé mara dóra goijjé, tóile yá uggwá jenosaid goilló. Te yá baade asé ítara ekku to fúra fela fela buli ere Dhaka cila fúrai no fare yá. Iín ore hoilla gorí jenosaid goijjé hoiba no onora. Añára Ruáingga koumor ekkán fitorot asé de, bát hái fari de no fari. Utattú aró oijja tákibolla kucíc gorí, góror mazé neça tók, saça tók de no tók. Ar zonottú aró oijja tákibolla kucíc gorí. Iín añára Ruáingga koumor fitorot. Nizor ziyán aidentiti asé, nizor ziyán baibarota asé, yíanoré buzai. Nokori baibarota zuadi goríbolla sai añára, nokori aidentiti zuadi goríbolla sai añára. Añárar bicí dhoóñr komzuri. Keén komzuri de, añárar báiyainde góror mazé fuain uaccá táile tók goi, ar zonottú ekkána gorí áttan lara bec óibolla, ar zonottú ekkána sáf sutára táibolla, ar zonottú ekkána dami finné hoibolla, ín ki kucíc bicí goré. Hárami ók, hálali ók. Ítattú honó forba gorá no foré. Añáráre koumoré eri di felaiyé. En thaim accíl de ekkán ekkán góror berá bodolile hodún hodún thiañ gunári loitó. Kene NASAK ailó bone, kene fulic ailó bone, kene untú ailó bone, kene untú hoto dilla ailó to yá. To yiántu mazottu asé eri diyére goi jenosaid. Ruáingga koumottú no tákile hozzo gorí gorí goríbo. To hote gór tor bañdíte bole fac thaim nela no foré, honó habos tabos bana no foré, hoiré goi feri gorí dekkiye. Añárar báiyainde hozzo gorí fare, dahati gorí fare, baz asé, maramari di fare, ene laga di fare, tabbe gorí fare, gór ókkol, bilding ókkol bana cúru. Añára bout bosór dóri ore hoiyí de asé, yá yó hoir. Te ze bilding ókkol tuáñra baníballa bóli ore hókumote tuáñrare eri di raikké, híin óiye de sirif añárare jenosaid gorédde. Kiyólla Rohingya koumor foicá fúrai ek lombórot, dui lombóror mazé bilding híin añára tarálla banídde, híin tará zane, kiyá? Zibá uggúa niki Mog bagi loi lorai gorí buli hoiyé, tará natok cúru goijjé, añára loiyóre foóila zobanot dóri loiyóre. Hotá buijjó né? Mog bagir natok óilok, sóiyi óilok, Mogot asé Mog bagir hoiyáttun beci lamba no, yián onora mone raikkó. Talla Mog bagir hoiyáttun beci lamba no de. Buijjó né? Yián onora mone raikkó. Baade asé, añáráre ki goijjé? Dóro, e farar mazé, e fara yiánor mazé bodda bodda bilding ókkol bani raikké, farar mazé bodda bodda bilding ókkol bani raikké. E farar mazé aiyóre Mog bagi gorí bái, baade asé, military ttu ar izen hámaka foribó de ki, ere Mog bagi asé, maincóre zulum goré, noóile e farar maincóttu, e farar raigattú, military hókumotor zaiyóre hoó foribó. Ere Mog bagi asé, añáráre endilla zulum gorí diyan. Sóiya. Ebbe de añáre hoó foribó de endilla fún zai. Zaiyóre mata ana foribó de endilla fún zai, ói de, foribó. Buijjó né? Mog bagi zulum gorá cúru goijjé mottor hámaka hókumotor zonottú hóbor zana foribó, ere farar mazé dai dóra ókkol asé nottú. Buijjó né? Toi ar ekta háttú military aibó ar farar mazé ai. Están hoór loibó de, están loibó de gór dhoóñr dhoóñr gínor mazé. Ekkánor mazé ziín añára bani raikki, taralla bodda bodda gudam ókkol. Zene Rohingya koumor foicá loiyóre mari dóri ziín bani raikki, harami foicá loi. Iín loiyóre asé bani raikki de, iínor mazé ai, bodda bodda gór iínor mazé aiyóre góli zaibo. Baade asé dum gorí uggúa maribó, hoóre, o farar mazé Mog bagi asé de ere. Ere óibo de bodda bodda gór mazé góli dekí de, gorib gonda edin niki kura háñs faler, e gorib gondare order goríbo de, tuáñra iín aní aní do, añára, baade Mog bagi hoóde añára tuáñrar ladda loridde hoibó, tuáñrar ladda añára fight goridde hoibó, military hoibó de tuáñrare basai aiccí, hotá buijjó né? Toi baade asé tuáñra rañdí bari aní do. Gorib gonda ókkol sóol faler kura bari rañdí aní dibo. Ba rañdí aní aní dibo, baade asé tará boibo, háibo, dum gorí uggúa maribó, onto military usul maribó, maribó hár gat? Rohingyar gat, Rohingyar farat. Baade hoóde Rohingya bili bili bari mari, bili bili bari mari. Acá gorí buzí faijjó bái, assalamu alaikum.